Estudyante J. Aguinaldo Ifugao Pimusay kalpasan na natnag iti rangkis ti motorsiklo ang nagluganan da. Ken talo a driver na dangran iti aksidente J. Balakbak Circumferential Road, Baguio City. Report manibot kini Angel Kim Pengosro. Iti Mountain Province, naispal ti may sa driver kalpasan anatnag ti iman maneho na alugan iti rangkis iti sitio Ataat, Barangay Balili, Bontoc, Mountain Province. May basar iti report, natnag ti lugan iti rangkis nga adaan kauneg a 100 meters. Sigun pa iti pulisya, daldalya saton ti lugan ti kurbada a kalsada idi kilaat anatnag iti rangkis. Nabalakadan dagiti motorista nga agannad kabayatan ti panagbiyahe da. Itimot Ifugao, dagos na nagresponde dagiti otoridad iti nai-report a vehicular traffic incident ang nakairamanan ti motorsiklo iti sitio Maano, Barangay Galonogon, Aguinaldo. Iti report, talong estudyante ti nakalugan iti motorsiklo anat nagmatlaeng iti rangkis. Dua ka dagiti biktima ti naispal bayat a pimusay ti may sapay. Agpalpalagip dagiti otoridad kadagiti amin a rider nga agtulnog iti paglintegan ti trapiko. Itimot Baguio City, dua ka menor de edad tinispal kalpasan ang na-stranded da iti Balakbak Falls, iti Barangay Santo Tomas proper, gapoy tinapigsa a paggas ti danom. Dagos sa nagresponde dagiti kamang ti BFP ken barangay. Impalagip dagiti otoridad iti publiko nga gannad no agturong kadagiti karayan, nang runa ita a panawen ti panagtutudo. Kabaytan na, nadangran ti talo a driver ti pribado a van iti aksidente iti Balakbak Circumferential Road. Sigon iti Baguio City Police Station, talo ang natataengan pa kay ramanan ti ennem a menor de edad ti nakalugan iti van ngagturong iti Nueva Ecija. Iti investigasyon, saan ang nakamenor ti driver anang itunda ti aksidente. Angel Kim Pengosro para iti Pagilian.